ootame täpselt õiget minutit ja sekundit. Ja täpselt kell 6 sai ava vile antud ning Eesti paneb palli mängu. Tuleb ka kohe päris hea läbi sööt ning tuleb ka kohe esimesel lubavamal rünnakul ka värav ning selle autoriks number 9 Adrian Murchin. Moldova kohe ja esimesel rünnakul. Nüüd saame klaaritud palli. Siis meiga Oja ees ja Oja ka palli võidab, saab mööda paremat äärt tulla. Eriti palju toetust ei ole, aga saab siiski kasti, jõuab kasti. Tuleb ka otsiti läbi sööduga. Neltsas ja Ojaga on kasti saadetud. Tuleb kui tera madal pall kasti, aga selle suudab Moldova klaaritud ning saab ise nüüd mööda vasakalt tähed tulla. Tuleb ka läbi sööd Ruusule. Ruusu jookseb. Ja tuleb ka suurepärane blokk, aga jätkuolukordi selle püüab Strelnikov selle palliga tagasi. Liini tahe sinna ka pall tuleb. Aga siit pall lahti, endiselt pall kastis lahti. Ja lõpuks tuleb ka kauglöök, aga enne seda oli väraves sulu. Jällegi võimalus pall kasti panna. Eesti oma pikemad mängumehed kasti on ka saatnud. Alunurel tuleb päris hea pall ja leiab ka pea üles ning Moldova lööb siit omale ning Eesti saab viigi kätte. 1-1. Ning Neltsase pea nupust läks pall värava suunas ning sealt Moldova mehed ise lükkasid selle palli õnnetult võrku, aga Eesti mõistes niivõrd õnnelikult, et 1-1 viigiseis on jalul ning alustame otsast. Päris saatuslik, mängitakse lühidalt lahti. Saab Ruusuga palli kasti panna, aga seal Eesti mehed esmalt selle klaarivad, aga pall on endiselt kastis lahti. Korjab selle üles Moldova vasakule äärele. Tuleb ka pall, tuleb ka löök ja kebakõla. Aga saadakse pall ka liini taha. On ka võimalus lüüa, tuleb ka löök, aga tuleb Muhin ja selle kahe võitluse võidab praegu Komaan. Proovib uuesti Ruusu. Aga Olisaar võidab hästi palli. Ja tuleb ka ise palliga kasti, nüüd aga löögi koht ja lööb. Vasakul äär on ruumi, aga ja tuleb ka kauglöök. Nüüd on natuke kehvasti, sest Moldoval natuke ruumi ees ja võtsitakse ka liini taha. Aga Strelniku tuleb välja väravast, aga Eesti lööb ise siit omale ja siin oli näha, et teba kõlas Strelnikovi ja Oja vahel päädis sellega, et näeme mängu teist oma väravat ja seekord ei maandu see mitte Moldova, vaid hoopis Eesti võrku. Aga nüüd ohtlik sööt ja Eesti selle palliga võidab. Kurt otsib uuesti ja siit tuleb ka löök! Kaitseliin number 23 Ilja Mohnia, number 3 meeskonnakaptain Ron Neltsas, number 4 Rocco Oja. Kui vaatame selle olukorra ära Moldoval, kohe teise poole alustaks samamoodi nagu esimesel olukordiga kohe värav. Nii et mõlemad pooled on alanud Eesti jaoks šokiga. Moldova 3-1 ees. Ja Eestil teist poolega järjest Kuviiraja, number 8 Mikk Ollisaar. Nüüd tipponende koha pealt number 15, 10 positsioonile läinud Johannes Juuris Oja. Ja ründe kolmiku moodustab see sama mees number 11. 4-4 vastu, 4-5 vastu rünnak ja Urt leiab ka kaasikule läbi sööda kaasik 1-1 vastamisi, aga seal on terav tsenderdus. Võiks oma siis ju kasti leida, tuleb ka pall. Ja on see lahtine, on ka 2-3 olemas. Eesti saab ühe tagasi. Ron Neltsas, meeskonna kapten, vähendab Eesti kaotusseisu minimaalseks. Ja päris nüüd natuke
ohtlikult tegutsetakse ja saab Ruus uuesti kasti palliga. Seal on blokk vahel ja ka pall on ikkagi endiselt Eesti väravas. Eesti värava juures lahti. Ja vigad mehed jällegi kastis. Tuleb kesksooni ja tuleb ka hea löök Moldova kasuks. Ruusu paneb palli kasti. Ja tuleb ka löök! Ja number 20 Moldova poole pealt. Aleksandr Gore tabab, võib öelda küll ideaalselt seda palli ja Moldova asub seda mängu 4-2 juhtima. Moldova neljanda värava lõi, vaatame mis siit välja nuputatakse. Tuleb ka pall ette posti ja sealt tuleb palju hästi, aga seal on eestlased vahel. Ja annab ka Martin Altmets tänase mängu lõpuvile. 2-4 seisul alustab 2-4 kaotusega alustab Eesti U15 koondis UEFA sõprusturniiri.